Nan ke kha oliv hriak nan thih ding. Oliv hriak nan thih ding ih nan oliv hriak nan thih ṭheh hnuah ka dil ihsin hitihin nan hmet ding. Tihin nan hmet ding ih ka dil nan hmeh ṭheh hnuah hinah a hnuai ah tin nan feh vivo ding. Tin nan hmet ding ih cumi ṭheh hnuah himi a hnuai lamah tin nan feh vivo ding. Hiti hi hmeh hi thisen feh a ṭhater ih thisen sang neimi pawl hrangah thisen a control ter. Thisen sang neimi pawl hrang a ṭha ih thisen feh khal a ṭhater. Ziangahtile kan ke hnuai ah hi kan ke phah hnuai ah thahri tampi a um ih cumi hrangah hitin kan hmet ding ih thahri feh, thisen feh kha a ṭhater ih thisen sang khal a, thisen sang hrangah khal a ṭha. Thisen sang neimi pawl hrangah thisen a control ter. Cule cu lawng si loin mipa pawl, mipa nan cikong maw? Nan cikong ah, cikong bawk, cikong ah a bawk ummi natnak kha vek a bawk, cikong ah a bawk um ti vek hi a um thei zet ih cumi hrang khal kha a kham. Hitin nan hmet ṭheu asile cikong ih a bawk um theimi kha a rehter. Cule um hrih lomi pawl kha a um lo dingin a kham ih um zomi pawl tla kha himi nan hmeh in a ṭha thei si cu. Curuangah lehlam lehlam in nikhat ah minute 5 hrawng nan hmet ṭheu le a ṭha zet a si.